Вітаю, сябры! Добрага ранку і фізкульт прывітанне. Сёння наступны дзень нашага знаходжання ў Паланзе. І я зноў бегаю, і мы зноў бегаем. Алег сам па сабе, я паасобку, я сама. І я сёння пабегла, вот, калі вы бачыце, за мной бачны вот эти бабочки. Вось я да іх прабегла, і мінулым разам я пабежала левее па той дорожке, а зараз правее. І вось толькі адбежала ад іх, адбегла, і я пабачыла, вот влево уходит тропиночка, і там прудик. Давайце зараз туды зарулім. Вось гэтая тропинка. Я заўважыла і хацела пабегчы туды, больш па асноўнай дорожке. Але я вось заўважыла такую тропиночку такую. І ваду я бачу. Я еще пабачыла ваду. Ой, тут уже дети бегают. Боже, боже. Так рано. А, это, напэўна, той пруд. Да. Я мимо яго. Ой, качачак кормяць дзеці. Бачыце? Вот, бросают им хлебушек. Да, это я бегла мимо яго у мінулым годзе. И он переходит там к этому дворцу янтарному. Все, я зразумела, что гэта за прудик. Ну так, покажу вам, нагадаю. І вярнуся ўсё ж такі вот сюды. Побежим с вами. Побежим с вами у больш такія адлеглыя часткі. Адлеглыя часткі парку, дзе менш этих людей с детьми. А вось туды заворачивают, все дорожки ведут к дворцу янтаря. Ой, ну к дворцу, к музею. Что это так называю? Ранняя, ранняя. Ну, не такая уж ранняя раніца. Где-то каля 9 раніцы. Такім чынам атрымоўваецца, што я тут кожны дзень пакуль што бегаю. Ну, бегу так з такой хуткасцю, як магу. Для мяне і гэта вельмі добра. Вот. Якія дрэвы. Всё цудоўна. Я, сябры, пакуль крыху спынілася і хочу показать, что вось тут я добегла до яшчэ одного уваходу у парк. Парк Геруты, мне здаецца, ён называется. Паланговский парк. Вот калитка, брама там. И можно увайсці у парк. Ну и тут такая лужайка, вся подстрижена. А, пачакайце. Да чаго я дабегла? Уже просто таки напросто таки. Да. Гляньте. Я добегла до какой-то брамы. И что там? Оказывается, тоже как конец парку, что ли. Такой загороженная чамусьці тэрыторыя. А что ж там такое? О, відэаназіранне показано. Тут вот есть дошечка. Я хочу показать вот чарговую такую сосну, якая нахілілася. І тут таких вот шмат. Як яны вытрымліваюць. Что здесь такое? Давайте. Вот ботаникас. Ага, туды у нас ботанический какой-то. Рабко дирекция. А, ага, там это руководство, кіраўніцтва. Оранжерея, гляньте там. Ага, а туды Паланго, Гинтаро, музею. Ой, я уже все поняла. Гинтару, Гинтаро, это же янтарь. Ось, а туды Палангский музей. Все понятно. Я вырашыла крыху прайсці, таму што заўсёды бежаць мне крыху цяжка, а вот з такімі перапыначкамі. Крыху прайду, крыху прабегу. Гэта добра. Так вось, я хочу сказаць, што учора был такі асобны дзень, калі ў нас нарадзілася шостая внучачка. І цікава было, што нас гэтая навіна застала у гэтым парку. Мы былі на прыродзе, і тым больше мы былі сярод такіх дрэваў, у такім вот далёкім частке парку, як лес. Нібы мы былі ў лесе, а не ў парку. І ось цікава адбываецца тое, што 5 гадоў таму, 5 і некалькі месяцаў, 12 красавіка, 12 красавіка, значит, мы былі на лецішчы, і я запланавала пайсці у лес, туды за лецішча, каля лецішча, і зняць песню. Так, это мы куды прыйшлі? А, так вось, да. Это мы пришли до той, там, где скульптуры. Глядзіце мои папярэднія відэа, папярэднія часткі, там я это сняла. Пока не буду. І, дарэчы, я спустилась к этим скульптурам. Ось. Покажу вам. Ось там вот пергалы, скульптуры. А сама казала, тут ездят машинки. И вот они зноў ездят. Здесь какая-то дорога. О, гляньте, машинка. Такая рабочая, працоўная. А я вот вырашыла і прайсці по гэтай дорожке, куды она павядзе, по якой машинке ездит. Ну дык вось, у меня есть песня, была, шла со мной усё моё жыццё с маладосці. У меня был дядька Анатоль. Блин, что такое? А что это они так разъехали? Дядька Анатоль, молодший брат моей матери. Что такое? Ой, гляньте, две сустрэчныя, одна такая. А где это я иду? Что это за дорога? Вот мы ее и вылечим. Что это у парку так разъездились? И гэты дядька уже давно помер. Ягоная любимая песня была, ну, как мы лічылі, песню Михаила Ножкина «Я в весеннем лесу пил березовый сок». И он яе вельмі любіў і лічыў сваёй любимой песней. І мне она таксама спадабалася, я ее давно разучила у маладосці. И у меня была мара такая, ось 5 гадоў таму, узяць по весне. І ось твоя мара збылася. Ого, нічого. Здзейснілася мара. Прывітанне. Откуда? Прывітанне. Ну, фізкульт, привет. Ось мы і сустрэліся. Ну, ладно, А працягну моя мара далей. паходзіць по этому. Працягваю пра свайго дядьку. І ён... А, у мяне была мара запісаць гэтую песню на свой канал, менавіта стоячы і знаходзячыся у весеннім лесу. І мы сапраўды вясной, гэта было 12 красавіка, на былы дзень касманаўтыкі, мы ўзялі гітару, рэчы, там все, што патрэбна было. І пайшлі, ну, конечно, камеру, фотик. Пайшлі мы туды ў лес. І я запісала з дапамогай Алега, і ён там уключаў камеру, каб я не бегала з гітарай ад камеры туды-сюды па лесу. Я запісала гэту песню, некалькі дубляў нават. Потым выбрала найлепшы. І калі мы ўжо скончылі якраз апошні дубль і пайшлі так ужо збірацца так. І гучыць званок. Тэлефануе наш сын і кажа, что это было в 17, 25, что такое, каля паловы шостай увечары, это была нядзеля, дарэчы, і кажа нам, што ў нас нарадзілася ягоная першая дачка, вось, Аляўцінка. Мы былі вельмі рады, таму што мы ўжо таксама дзень за днём чакалі яе нараджэння, каб з ёй пазнаёміцца. І вот эта навіна застала нас у лесе, прям у прамым, у наўпроставым сэнсе. Ну, а учора гэтая навіна аб нараджэнні яшчэ адной унучкі у гэтага сына у нас ну, застала нас таксама ў лесе. Так што вось такія справы. І я хачу сказаць, што паглядзіце на маім першым канале Марыяна Гру1, у плейлістах ёсць плейліст «Весенние песни». Там вы знойдзеце гэтую песню «Я в весеннем лесу пил березовый сок. С ненаглядной певуньей в стогу ночевал». Всё, а я тым часам іду, паглядзіце, па якой прыгажосці. Зараз пакажу. Тут так неровно, такие какие-то холмистости, глядите. Ни души. Алежка далей пабег по свайму маршруту. Ой, надо ж, сустрэліся в такім вялікім парку. А вот глядите, только тут дорожек, я вообще здзіўляюся. Столькі дорожек розных. Вось туды уходзіць тропинка. І вось туды. Я зноў на перакрыжаванні. Ну, это я выбегу там, где я бежала. Ось. А тут такая лужайка, такие дрэвы. И вот это ранішняе сонейка дае такой вось тени, полутени. Вельмі прыгожа. І ведаеце, каб вы толькі адчувалі пах паветра. Ён такі непередаваемый пах, как бы мора и сосны, сосен. Это просто обалдеть. Ой, такие сказочный лес. А, ага. Во, глядите, это я выхожу. Добра, это я тут пройдусь, а после уже побегу. Это и есть тое возера, что ли? Да, менавіта яно. Где там мы стояли? Вось тут, на гэтым возеры, нас учора і застала навіна аб нараджэнні ўнучкі. Толькі мы стаялі вось там. Можна пабачыць на фотке. Мы стаялі там, фатаграфаваліся, і тут бабах, звонит сын и сказал нам. Вот. Вось оно такой змейкой уходит туды. Вось мы туды. Мы его обошли вакол. Тут есть еще одно озеро. Я вам его еще не показывала. Есть скамеечки. О, можно отпочнуть, посидеть. Но мы з вами знойдзем зараз тропинку. Где яна? По якой побежим. Хопіць ісці на халявку. Вось, кажы, сюды будзе ісці, да? Ну, менавіта вось. Ага. О, вось і туды тропиночка. І мы з вамі пабеглі. Гэта ўжо ў накірунку да сканчэння майго бегу. Как бы на выхад з парку і дадому на ранішнюю каву, душык прыняць. І сёння цудоўнае надвор'е чакае нас. І зноў на пляж пойдзем. Дней у нас мала, і мы мусім кожны дзень максімальна выкарыстоўваць. Глядзіце, какие елки. Ой, бегу, як у казке. Так вось. Пакажу яшчэ крыху і спыняюся здымаць, бо бежаць цяжка. Усё, дзякую вам за ранішнюю прабежку. Сябры, вось скамеечки. Я дабегла да, я мяркую, да нашага выхаду на пляж, такога больш дальняга. І, карыстаючыся момантам, і паколькі скажу шчыра, што увогуле не чую шум мора. Увогуле никакого гуку мора я не чую. І вы таксама. То я хачу, карыстаючыся момантам, што я тут прабягаю раніцай, хуценька, я спускаться, конечно, не буду на пляж, а поднимусь я на дюну і паглядзім з вамі на выгляд мора больш-менш ранняй раніцы, калі мы ніколі не прыходзім. Ну, я маю на ўвазе, не прыходзім купацца, загараць. Мы прыходзім, ну, как бы так можно сказать, памякчэй, нашмат пазней. Не, памякчэй это будет крыху пазней. Насамрэч, нашмат пазней. Вось я паднімаюся па гэтай драўлянай, і не лень, потому что это подъем. О, і калі сонца ўжо не злева, як я звычайна вам паказваю. Глядзіце, дзе сонца зараз. І яно абсалютна ззаду. Вон оно там за паркам, за лесам. А вось мора. А, глядзіце, полнейший штиль. Полнейший. Вось, глядзіце, крыху вот так пляжик показать. Только бы не поскользнуться на этом песке. Я ж у кроссовках. Здымаць іх не буду. Ну вось, як выглядае мора. Нават людзі купаюцца. Гарызонт, далягляд, вельмі добра бачны. На пляжы людзей мала пакуль, потым пацягнуцца. Ідэальнае надвор'е, ну, але гэта з раніцы, таму што потым паказана, што облаки. Днем уже будут облаки, и из-за их будет выглядывать сонейка. Але тут настолько непредсказальное все, что паглядзім, як будзе. Не то, что будут облаки, я упэўнена. О, чуеце? Чаечка. А вось там, калі прыглядзецца, то і месяц на небе. Ну всё. Да сустрэчы з табой, мора. Ну, мы вось ужо на выхадзе з парку, ужо пазанімаўшыся, уже аздаравіўшыся з гэтага боку, так сказать, бегавога, спартыўнага. Здесь такая прыемная лужайка при выходе. І, глядзіце, такая цікавая сасна. Сосна доллар. Олежка и назвал сосна доллар. І она такая изогнутая. Ой. Глядите, какая она цудоўная. Цудоўная. Нахиленная, а она такая еще. Да, есть нахиленная, сегодня еще зняла там в дальнем участке. Ну ось, і вот такой ранішні выгляд парка. Калі сонейка еще ось з іншага боку свеціць, не з боку мора, якое там, а вот з-за спины. Ну что, на ранішнюю каву Так, конечно. трымаем Пора. шлях, да. Все, У нас сегодня в плане корабль. До сустрэчы. До сустрэчы. Наступнай сустрэчы з вамі у Паланзе.